Nyob zoo na, nyob zoo sawv daws yom. Kuv uas kuj muaj lub sij hawm uas kuv pho di tuaj kho ib niag tij laug, nws tuaj ntsib kuv ntawm tsev no kuj yog nws muaj mob muaj nkeeg sab ntsuj plig no mas yog kuj yog mus ho mom kawg nkaus lawm kuj tsis haum thiab, kev cai neeb los yeej saib kawg nkaus lawm yeej tsis haum thiab no ces kuj yog tuaj ntsib kuv twb tau ib thim tawm no lawm, nws mas yeej xav tuaj kawg nkaus tab sis mas kuv tsis muaj sij hawm rau nws tuaj. Ces nws hnub no nws kuj hais tias li cas los tuaj xwb no ces nws twb tuaj tos kuv puag ta thaum 10 moos lawm ces kuv yuav qhuav ua kev cai tas rau nws no. Ces nws yuav qhuav tawm plaws mus tsev no, tawm plaws mus tsev no kuv muab lub sij hawm no coj los tham peb lo lus rau hauv no rau peb cov kwv cov tij sawv daws tau ua kev paub yom, hais txog kev saib mob saib ntsaj. Yog peb saib tsis raug neeg na ces peb ua peb poob nyiaj poob txiaj os, ib na. Qhov ob tuaj, peb ho muab ntseeg txoj kev cai sab ntsuj plig heev dua los peb kuj yuav poob nyiaj poob txiaj thiab. Ces kom nej muaj xab tib yom. Kuv yog tus neeg paub sab no los mas hais ncaj paub sab no, paub kho paub saib no mas yom. Ces kuv hais qhov tseeb xwb, kuv tsis xav kom nej ib qho ob qho los mus rau sab kev cai no ntau. Tej zaum yus tiv phab nyaj ne, tiv phab nyaj koj mus kho dab no los yeej tsis zoo na. Ces qhov ib yog nej muaj mob muaj nkeeg lawm nej mus mom ntej tso. Nws kos lab nis hais tias zoo yog tus tij laug no no na, zoo tus tij laug no es yeej tsis yog tim uas phab nyaj lawm no mas yog tim ntsuj tim plig lawm no mas thiaj ua raug na. Ho yog hais tias tim ntsuj tim plig, tim phab nyaj xwb ces nej tseem ua ntsuj ua plig mus ces los tsis raug na. Qhov no yog qhov kuv xav hais rau txhua leej txhua tus kom muaj xab tib. Qhov thib ob tuaj, ib yam li tus tij laug tuaj no kuv nyuam tua yaj no yom, nws mus saib tom mom peb cov niam neeb txiv neeb lawm, lawv hais tias nws mas yog dab muab ntsuj lawm, dab muab ntsuj lawm thiaj li nkees nkees li ntawd. Nws tus a kas mob mas nws hais tias ib vas thiv twg mas muaj dab tsi los muab nws nias no, muab tsog muab nws tsuam, tsuam tag li ntawd no ces hmo thib ob ces nws npau suav pais li pais pais li pais pais li pais ces nkees xav pw. Yus muaj zog kawg nkaus li os, pom koj tib nws na, tab sis mas thaum nws mob los ces nws mus qhov twg yog xav pw qhov ntawd lawm xwb no ces yog hais tias dab muab ntsuj no los kuj hais kuj laib thiab mas yom, tab sis tiag tiag tus plig na, tus plig. Ces yeej yog muaj lwm qhov los tsoo rau nws thiab no ces lawv saib tsis raug yom, ces lawv kuj teem rau nws hais tias yog zoo no ces kuj yuav pauj ntau qhov kawg thiab, nws raws nws piav kuv. Yeej muab suav nyiaj ces yeej lab dav li 2 lab 3 lab nce mus lawm yom. Ces qhov no kuv xav hais tias yog yus mus saib yuam kev thab thab yus twb mob tej yus twb txom nyem, tus muaj nyiaj mas tsis npaum cas lauj, tab sis tus txom nyem na ces twb tu siab kawg nkaus los yus twb tsis muaj nyiaj los tsis yuav poob nyiaj npaum li ntawd thiab. Yog ua tas yus zoo lawm ces kuj tsis luaj twg lauj yom, tab sis yog ua tsis zoo ces poob nyiaj poob txiaj. Kom peb muaj xab tib txog qhov no na, ua dab tsi los peb lab mas lab vas tshaj plaws. Ho kuv no mas kuv mas cuv xiam ib qho na, rau qhov tias yog tus neeg kuv tsis paub no ces hu tuaj kuv tsis txais os. Yog tus neeg kuv paub tias tus no hu tuaj tias yawg, kuv tus kwv tij no na es li cas los koj pab saib os no ces kuv ua tsis dhau nws na es kuv lam xwb na. Ho tsis li ntawd kuv tsis kam, rau qhov nws vub vais kuv, kuv ua hauj lwm ne, ces nws vub vais kuv, kuv tsis xav ua na. Ces uas qhov kuv yuav los tham hais tias yog sab ntsuj sab plig no tshuav li cas. A kas mob ntsuj plig no mas zoo li no na. Peb ib tug neeg mas peb muaj peb tug plig os. Peb tug plig. Tus thib ib ces yog tus khuam, Nplog tias khuam no ces yog yus tus plig na, uas lawv tis lub npe rau yus ntawd. Tus thib ob ces yog cib xam thab no ces lawv hu ua cib xam thab no yog tus plig uas nws tus no ces yog muab hais los ces tus ua tau kab npauj npaim ua vuaj no thaum lub sij hawm ib tug neeg twg nrom sim na yom, nej pom ua kab npauj npaim ua noog ua no ya los yog tus no na, ib tug plig yog tus no. Ces tus no ces yog peb Hmoob hais nqe lus ces tias tus no ces tus yuav mus cuag poj cuag yawm no ntag. Ces ib tug ces lawv tus xam phaj no yog tus uas koj hnov, koj mus nyob ntawm tej koj hnov na, muaj ub muaj no los koj hnov, koj hnov koj ib ce rhiab nkaim yom, koj hub xwm tias ub muaj qhov no los no, yus xam phaj raug. Ces peb tug plig no ces ib tug no ces ua nab thib li cas? Ib tug no mas yog thaum yus puv ib puas 20 xyoo ces nws muaj lub tsev nws nyob, nws yog nyob nws zov tsev os, yog nws lub tsev. Ib tug yus mus cuag poj ces ib tug ces mus thawj thiab thawj thwm, zoo li ntawd yom. Ces peb yuav tsum paub txog qhov no hais tias tus neeg mob no tam sim no yog tim tus plig twg no na. Kuv mus saib cov neeb tshiab tiam sis ua neeb lawv kho, lawv kho tib teem xwb, kho tib teem xwb, ces lawv hu kiag tib teg xwb no mas kuv nai nam lwm tus mas tsis paub sis xam lav zoo li kuv xav no yom. Kuv tsis paub tias thaum lawv muab neeb rau hauv lawv muab los lawv puas hnov tias los lawv muab kiag lawv los na. Tsis paub puas muaj qhov ntawd, tej zaum ab cab yuav muaj yom. Yog hu tib teg li ntawd xwb, piv txwv koj muab tau ob tug ib tug muab tsis laib ne no na, nws ho puas yuav zoo thiab no qhov no kuv tsis paub yom. Tab sis mas kuv xav tias yog ua neeb kom lab iaj mas yuav tsum maj mam muab ib tug zuj zus ib tug zuj zus, ib tug npua nws kho peb teem no muab peb tug ntsuj no kom tas mus no, peb tug ntsuj kom tas mus, tshuav tus twg los koj muab nws kom tas no ces kuv xav qhov no ho lab iaj dua yom. Tab sis mas ib co neeb uas kuv pom lawv ua mas lawv cia li hlawv kiag tib teem ces tsum li lawm xwb, ces nws ua ngaij zog lawm na. Ces thib no koj tsis paub txog cov plig ntawd, ces koj teem tsis haum thiab no, teem tsis haum thiab koj muab tsis taug thiab. Ces koj mus saib ces lawv teem tsis taug ib yam li tus tij laug no ne yom, tiag mas tus plig no tawm mus lawm. Qhov nws tsis taus yog tus plig nws tawm mus lawm, tus plig khib khib dwb nws tawm lawm na. Ces lawv saib lawv hais tias dab muab ntsuj teem txog 10 hnub tsis zoo ne yom. 10 hnub ntev kawg nkaus na, kuv hais rau nej na. Yog koj teem haum, yog koj teem kiag hmo ntawd ces nws yeej tsaug zog hmo ntawd zoo pw mus yeej tau li ntawd na. Yog koj lub duas cim no theem no na, yog koj npam khab tau nws los na, ces tau li lawm ntag. Ho qhov uas los thab los nias nws ntawd los, yog koj lub duas cim no theem ces tus ntawd tsis kam los li os, ntshai li na. Yog koj ua txog qhov ntawd na, koj ua raug na ces tsis los li. 10 hnub tsis zoo, kuv thiaj hais rau tus tij laug no. 10 hnub no ces piv txwv koj muaj phab nyaj yom, piv txwv koj muaj phab nyaj ne, ob hnub peb hnub koj twb zoo ne yom, plaub hnub tsib hnub koj zoo ces pom deb koj laib kho koj poob nyiaj dawb dawb ne. Tab sis qhov no tsis yog phab nyaj, yog tim ntsuj tim plig ces lawv ua tsis raug ces nws tsis zoo xwb. Nws hu tuaj rau kuv ces kuv saib nws hais tias nws mob li ntawd, kuv tias koj tsis tha hais ntau li, kuv twv koj kiag, koj mas tshuav plig xwb. Koj tus plig lawv tias tus khuam no na, tawm koj lub cev nws mus thoob thiauj nws tsis los ne. Pheej mus pheej mus koj a kas mas koj npau suav. Yog nej pw es nej nkees nkees, nej pw tsaug zog nej tsis sawv nej looj lom tab sis nej tsis npau suav no ces yog yus tus plig cev xam phas no tawm na. Tus no tawm os. Tus no tawm no koj tsis npau suav li na, tab sis mas yog tus plig tus khuam na, yog koj tus ntsuj tus plig tiag tiag no tawm na yom. Tus khuam no tus ci tab phuj no tawm na. Ces tus no ces koj npau suav na, koj npau suav pom ub pom no, pom qhov chaw tshiab tshiab mus li no, tej thaum zoo zoo siab tu siab no ces tus no tawm. Ces koj yuav caib nyiaj kom tau cov plig no. Ces kuv tias koj tus plig no tawm xwb, mam li tshuab rau koj seb puas haum, yog tshuab haum no ces muaj ua kaj no los ho tuaj ze kuv no los tuaj kuv mam li muab rau koj, ho tsis ze los koj mus kom txiv neeb txiv yaig lawv muab tus plig, tus plig tus no kiag ntawd tawm. Kuv ua tas kuv tshuab tas rau ces hmo ntawd nws pw tsaug zog zoo, tsaug zog zoo ces tag kis 4 moo tawm xwb twb hu xov tooj rau kuv tias, Ub, nag hmo mas pw zoo pw tshaj plaws li, nkaus li siab loj nteev ho pw zoo zoo pw kawg nkaus li lawm. Kuv thiaj tias, Xav rawm maj zoo siab, tsij nyob li 10 tawm hnub seb puas zoo cas tso mas no ces zoo nkaus li nws kuj tau nquag noj mov qab, ua hauj lwm zoo nkaus yus tau zus tau zus los ces tej tuaj ntsib kuv thiaj pab nws yom. Ces qhov no ces yog plig, caib nyiaj kom laib cov plig na. Dhau mus ntawd lawm, ces peb mus saib mob saib ntsaj, kuv kha saib cov loj loj rau los yom, loj tsis loj thaum loj heev os. Theem qhaab uas cov mom Hmoob uas keej tshaj plaws ua yeej tsis laib lawm thiab. Cov uas Nplog lawv tias keej tshaj plaws twb mus ua los tsis laib thiab yom. Kuv yeej yog tau ua rau lawv dhau los lawm, ob peb lais neeg no lawm. Ces kuv xam phav tau lawv hais tias cov dab loj no mas nws keej heev. Yog tus txiv neeb niam neeb twg los kav liam, tseem yog kuv los ib yam nkaus li. Yog kuv khuam xam maj kuv no yom, nws tsis theem na, ces thaum koj saib pab txog ntua nws ces nws xaij koj lawm ntag na, zoo ib yam nws cua teb koj lawm. Ces yog tias yus tsis muaj qhov tab nws thiab ua xa rov qab rau nws na, kom tau qhov ntawd xa rov qab rau nws kom nws raug mob na, kom nws ntshai yus na, am naj yus na yom, tsis muaj qhov ntawd na, ces nws dag li. Yog qhov no na, ces koj hais qhov no ces tsis haum lub sim neej. Qhov no yog ib qho tseem ceeb os na. Ces yog yus saib mob saib ntsaj qhov uas tej uas yus saib tsis raug lauj no ces yog tim li no. Tab sis yog koj muaj qhov tias koj saib kiag tuav kiag tau koj paub tias tshuav tus zoo li no na, nyob qhov no li no lawm, npe hu li no ntag, nws tseem teg koj los koj teg nws thiab ces nws ntshai kiag koj ntag. Ces yog tus neeg tsis tuaj no ces koj tsuas hais tias tshuav qhov zoo li no pom zoo li no na, mas kuv tsuas tshuab ntawm tus xyab no mus rau xwb. Ces thim los tsuas thim tau li no xwb, yog kom zoo ib puas mas tsis lav. Tab sis yog muaj ua kaj tuaj kiag nyob ntawm koj ne, nws tawv tsis los na hais ncaj no yom. Koj muaj txoj hlua khi nkaus nws taub hau tuav nkaus tom no koj tshuab tom no mus ces tus neeg uas raug tus neeg mob ntawd na, tus dab ntawd na, yog piv xis yog dab na yom, ces nws yuav tuag tod, nws tsis tuaj nws yuav tuag. Ces nws yuav tau tuaj, tuaj ces koj txav nkaus koj muab txiav kiag hlua koj tuav kiag ib sab no ces koj muab nws nog kiag ces hais no ces yog pab phej li no no mas tsis tshua pauj na, tsis tshua laib pauj yom. Tej zaum peb mus saib tom neeb tom yaig mas lawv kuj hais tias yuav tau pauj npaum ub npaum no, tab sis mas xam las kuv ces yog cov kuv hu es nws tawv kuv na, nws yog cov paub paub tab koj hu nws teb kiag tuaj no koj tham kiag tias nws tim li no kuv thiaj ua raug lawv no ces yog cov no no ces koj yuav tau pauj hais zoo zoo xwb. Tab sis tus twg koj rub nws ua ub ua no rau koj, toj tab koj tuaj nthi ces cav kas tsis tham nrog nws toj loo dab tsi li lawm, cav kas tag nthi lawm. Tuaj txog ntua ces muab nws khau kiag rau hauv ces muab tsis ciab los nrog thav kiag cia. Yog nws nyoo tsis nyoo tsis nyoo ces txiav kiag cov hlau kab ntev nkaus li no coj los txog ces twb nkaus rau tom tej pob zeb ces tshau pob zeb zeb no ces muab nws nias nkaus hauv ces npuj kiag no. Ces qhov no ces yog pib thi muab yom, ces ib leeg txawj ib qho. Tab sis mas lawv lab ces yog peb tsis paub pib thi muab tsis paub pib thi kho ces peb ua tsis raug na. Kuv hais rau peb txhua leej txhua tus yom, tus twg los saib yeej zoo ib yam nkaus, yog koj lub vaj huam nws duav lawm ces koj saib ces nkaus li yog yog, tab sis mas koj lub vaj huam tsis duav ces koj saib ces tsis yog. Qhov no yog ib qho. Qhov thib ob tuaj li hais tias lub xam, lub cim na yom, lub am naj cim na yuav tsum theem tiag tiag. Yog koj am naj cim theem lawm ces tseem dab loj mus cas los koj thab ntshai li os na, tsis ntshai hlo li. Yeem loj yeem xab nub rau yus na, yeem xab nub rau yus rau qhov tias dab loj mas dab paub paub kev cai, koj hais raug kiag ces lawv tsis toj tab koj li os. Hais zoo zoo xwb. Ho tus phem ces phim nyuj vais xwb na, phim nyuj vais muaj ntsis phem thiab cov dab uas lawv tias dab noj nyoog txias no na, cov no cov muaj ntsis phem na, cov no muaj ntsis phem. Ces lawv xab nab yog phim nyuj vais, tab sis mas lwj thaj mab das yom, lwj thaj mab das xwb, kuj tsis heev npaum cas thiab. Yog hais tias muaj ua kaj ntsib no los kuj yeej tsis muaj qhov txaus ntshai li, koj ua raug kom yeej tsum zoo xwb. Es kuv los tham no rau sawv daws xwb na mog, tham no rau nej sawv daws xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav caib nyiaj cuv no mus siv kom muaj pab nyuj rau sawv daws hais tias yog tim ntsuj tim plig lauj no ces mob ces a kas nkees nkees xav tsaug zog, xav pw xav tsaug zog. Yog peb pw looj liam peb npau suav mus li mus lawm ces yog yus tus plig, yus tus plig uas hais tias cim tab phuj no na yog yus tus plig tus khuam no lawv tis npe no mus lawm na. Mus thooj thiaj nws tsis kam los yus lub cev, nws tsis xav los tsev, yam tus neeg nws tsis xav los tsev na. Tab sis yog nej pw nej nkees nkees nej pw looj liam mus nej tsis xav sawv li no ces yog lawv muab, yog dab muab ntsuj no ces muab tau yus tus plig uas lawv tias ci xam phaj lawm los, tus plig uas hnov ub hnov no ntawd, los yog tus plig ntawd lawv muab kaw lawm, lawv muab kaw lawm ces nej mus muab tus ntawd rov qab los ces zoo na. Qhov no yog qhov kuv neb nam rau nej sawv daws. Kev mob kev ntsaj no ces yeej tsis paub hais tias yuav mob thaum twg yom, tab sis mas txhua yam no nyob ntawm kuv, yog kuv tsis tham rau nej ces tej zaum nej yuav tsis muaj neeg paub li os. Muaj ib hnub twg tsis muaj kuv lawm no ces yeej tsis muaj neeg paub li, tab sis kuv coj los tham rau hauv no kom txhua leej txhua tus tau kev paub hais tias yog peb ua kev hoos mom kawg tsis zoo los tas yog tim ntsuj tim plig los saib ces saib qhov no, qhov no qhov me na. Ho qhov loj mas tseem muaj qhov loj tshaj no, qhov loj tshaj no, muaj ua kaj kuv mam rov qab los tham ntxiv rau nej. Ua tsaug ntau na tsoom kwv tij sawv daws.